Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, bak malam nyang mulia nyoe, Allah keumbali neuizinkan geutanyoe bandum inong dan agam, muslimin wal muslimat, baik nyang na di kupi nanggroe seucara langsung ataupun siapa pun nyang neuikuti pengajian rutin kajian ilmu agama yang berkaitan dengan segala hal yang geutanyoe butuhkan selama berjalan dalam dunia demi mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala fid dunya wal akhirah, nyang na di luwa kawasan, nyang ka neuikuti seucara rutin melalui TV nanggroe ataupun melalui dengan live media nyang na bak rekan sahabat geutanyoe nyang ka geutem bantu, neu-sharing, berbagi kebaikan, berbagi ilmu. Semoga geutanyoe nyang jiôh daripada teumpat nyoe jeuet taikuti melalui live. Semoga bermanfaat bagi geutanyoe dan bagi keluarga serta umat Nabi Muhammad secara keseluruhan. Teurimong geunaséh kepada panitia pengajian rutin kajian ilmu agama di Kupi Nanggroe setiap malam Selasa dan juga hari Jumat dan ba'da Maghrib bagi nyang ka neuikuti seulama nyoe bersama Walid. Kepada mandum panitia nyang ka neukeurija dengan apa yang bisa geutanyoe berikan, nyang na beulanja tajok beulanja, nyang na makanan tajok makanan, dan nyang na cara ka lheueh tabicara, bandum nyan taniet beujeuet keu amal, beujeuet keu infak, bak tabantu agama Allah nyang bantuan nyan akan keumbali beurmaslahah, jeuet keu islah bagi geutanyoe seundiri, taamalkan di ateueh nyang neupeugah lé Rasulullah, fadilah membantu ureuëng mita iéleumé, antara laén, "Man tasaddaqa li talibil ilmi walau syurbata ma' ka'an bana Ka'bah sab'ina marratan." Siapa saja yang mau bersedekah bagi ureuëng nyang mita iéleumé, seudeukah apapun nyang neubutuhkan lé ureuëng nyang teungoh neubeuet, teutapi nyang neuseubut lé Rasulullah nyang paleng murah, syurbata ma', seuteugok air putih, saboh teugok ié hana trok saboh glah, tajok keu ureuëng nyang butuh bak teungoh geumita iéleumé. Baik ureuëng nyan ureuëng nyang duek dalam dayah, ataupun ureuëng nyang memang gobnyan geujak khusus geujak mita iéleumé Allah. Meurumpok ngon geutanyoe, tabi ié saboh glah, ataupun tabi ié sikhan glah keu basah rukueng. Nilai pahalanya, Allah yue peugah bak Nabi Muhammad, nyang meuyum kon ureuëng beuet, Teungku, iéleumé nyoe nyang beurharga. Seberapa banyak harga itu? Nabi neupeugah, "Ka'an bana Ka'bah sab'ina marratan." Seolah-olah bagaikan nilai kebajikan yang dilakukan oleh yang bersedekah air, seolah-olah dia telah merehab, dia telah membangun Ka'bah, Ka'batullah sebanyak 70 kali. Nyan ban pahala. Ka'bah nyan irehab lawét nyoe sithon sigoe. Artinya kon rehab meudeh-meudeh, tapi paléng-paléng digantoe ija, nyang ija itam kiswah nyan, nyan igantoe sithon sigoe. Nyang sutra pilihan nyang na dalam dunia, nyang dikelola oleh pihak penjaga Masjidil Haram, Kerajaan Arab Saudi, hana ibi idin bak ureuëng laén. Tanyoe na péng teumeuseu taneuk jak gantoe sigoe, han ijok. Karena jai that pahala. Man paki mai tanyoe ureuëng nyang hana tareumpok gantoe, Allah Taala adé. Nabi Muhammad neugaséh, teuntée saja ngat bék seudeh ureuëng nyang hana keumampuan, Nabi tanyoe langsong neuteumanyong bak Allah, "Wahai Allah, bagaimana caranya supaya orang lain juga mendapati pahala yang sama?" Neupeugah lé Allah, "Peugah Muhammad bak hamba-hamba Lôn nyang hana Lôn jok keukuatan nyang sama Lôn jok keu awak jih, awaknyan ibi-bi ié mantong keu ureuëng beuet sadub cit pahala." Nyan gaséh sayang Allah. Maka jih udeb lam donya bék syéh-syoh. Hah? Bék susah, bék gundah, bék ceumas geutanyoe deungon peusoalan nyang ka lheueh neutanggong lé Allah. Ha, sama cit lagée ureuëng jameun, nék-nék tanyoe. Ha, wot kanji lagée neuwot lé Man Talib. Ha? Ha, kanji inoe, kanji tieb beuet uroe Jumaat ataupun beuet malam Salasa sabe tanyoe. Na geusajikan seala kadar makanan nyang biasa geutanyoe pajoh, nyang hana meujamé deungon lidah. Geutagun bubur lah, ataupun neupeugét kanji. Nyan kanji nyan Teungku nyang na tok bak keugiatan masyarakat Aceh nyang biasa jih buleuen Ramadhan ataupun bak watée-watée laén. Nyoe taulang lom supaya lé geutanyoe ngat gét ingat, bagi ureuëng nyang gohlom geuteupeue ngat geuteupeue, itu bukan budaya yang tidak ada landasan, yang tidak ada pegangan bagi ureuëng yang telah melakukan. Bék tapike lé geutanyoe nyan ata geutamah-tamah, ata geupakat-pakat. Ha, na ureuëng pakat hana manfaat, kon. Na langsong Nabi nyang peugah terhadap kelebihan orang yang bersedekah makanan kepada ureuëng nyang berpuasa. Beurangkasoe mantong nyang geutem tahayuk geuseudiakan makanan bagi ureuëng nyang berbuka puasa. Seberapa banyak yang geuseudiakan, seberapa yang ada. Bagaimana makanan yang disajikan, apa yang mudah dia makan untuk keluarga. Nyang mudah tapajoh keudroe teuh, nyan ata nyan tabi keu gob. Soe gob nyan? Ureuëng nyang kon ureuëng geutanyoe, kon ureuëng tatanggong jaweueb langsong lé geutanyoe, ataupun boleh juga ureuëng nyang tanyoe tanggong jaweueb, sidroe ayah, ataupun nyang bertanggung jawab dalam keluarga. Na ureuëng geupuasa i rumoh tanyoe, baik puasa Ramadhan ataupun puasa sunat. Adakala puasa nyang laén nyang geupuasa lé gobnyan, puasa qadha, puasa kafarat, dan puasa Muharram meusi, ataupun Rajab. Adakala sunat Senin Kamis. Tanyoe tateupeue ureuëng nyang geupuasa. Tabi teuh makanan lé geutanyoe beu. Tabloe ié dua neuk. Tabloe bada sikrek. Nyan nyang na mampu. Peue teuma geujok lé Allah Taala keu geutanyoe? Keu ureuëng nyang meuseudeukah makanan, gobnyan meurumpok nilai puasa, nilai pahala lagée ureuëng nyang berpuasa. Taundang ureuëng ngon makanan tanyoe, jeuet geubuka puasa ureuëng 10 droe. Makanan ala kadar untuk teuhah puasa geuh, untuk mendapati sunnah berbuka. Tajok makanan lé geutanyoe. Nyan keu geutanyoe ureuëng meuseudeukah, geubi pahala lé Allah sadub ngon pahala ureuëng puasa. Meunyoe ureuëng 10 droe, berarti tanyoe sama ngon tapuasa 10 uroe. Meunyoe droe na tapuasa lom, berarti sama ngon 11 uroe. Nyoe ata nyoe Teungku janggal bak ureuëng gasien. Merasa prihatin bagi orang yang tak punya. Akhirnya, timbullah pertanyaan kepada kerajaan. Lé kerajaan geuyue mita jawaban bak kadi ataupun pemuka agama, para alim ulama. Geuyue kaji ata nyan. Supaya ngat na keadilan, kon sekedar adil di dunia, adil dunia dan akhirat. Meunyoe hana geujok jawaban, dituntut singoh lé umat bak uroe kiamat. Maka jih paleng hék tauroh meunyoe tanyoe ka roh lam kawan ureuëng nyang menyelesaikan perkara umat. Payah geumita jawaban lé para pimpinan. Nyang ka jeuet bék kaku. Pimpinan nyoe beuteubuka, nyang han jeuet geupeugah keu nyang han jeuet geuh. Ha, bék sok tahu, reuloh gob. Ujong jih geureumpok lah jawaban. Peue treuk reumpok jawaban? Na cara. Adak ureuëng gasien beumeureumpok fahla nyang sama. Geumeuripée-ripée lah Teungku. Ha, wot lah kanji. Meunyoe ék tingkat manyak-manyak lôn jameun, ha, beda dengan suasana ekonomi uroe nyoe mungkin ka mudah bacut. Jameun Teungku hana ureuëng jak tanggong kanji saboh beulangöng sidroe geuh. Meusoe-soe lam gampông. Geutanggong kanji sidroe geuh saboh beulangöng, hana meuhai yum jih. 25 ribée. 30 ribée. 50 meuhai that. Meusoe-soe na péng 50 ribée deungon ukuran 500 ribée uroe nyoe. Bak daerah thon 87, 89, sampai thon 90 leubeh kureueng. Yum kanji saboh beulangöng, meunyoe daerah lôn ideh, paleng mangat ka leungkap alat dan seb asoe, 50 ribée. Sama deungon yum péng uroe nyoe 500 ribée. Nyang jok 500 ribée nyoe teuntée saja ureuëng na beulanja, pakri ureuëng hana beulanja. Maka sigohlom jiôh-jiôh sigohlom itamong puasa, lam buleuen Syakban nyan, nek-nek tanyoe, aduen-aduen tanyoe, yah wa tanyoe di gampông, ka geuduek rapat. Khusus duek rapat i meulasah rapat kanji. Ha, barô geubagi ngon. Berarti saboh beulangöng limong droe, na nyang saboh beulangöng tujoh droe, na nyang saboh beulangöng 10 droe. Meunurot keumampuan. Lé ureuëng nyang na u geumé u limong boh, nyang na breueh geumé breueh dua boh mok, lé ureuëng laén geumé saboh mok, kadang-kadang na nyang jok siarée, na lé ureuëng nyang mampu geubloe udeueng. Igat nyan na geujak u pasai geubloe udeueng kadang meusaboh tumpôk. Udeueng breueh, meunyoe bahasa gampông udeueng breueh, udeueng halôh, adakala udeueng barang-barang kapeue, nyan ka brat that mangat. Saboh beulangöng daerah 50 ribée ataupun 40 ribée bak watée nyan. Geumeuripée-ripée. Karena awai nyang mampu bi makanan ureuëng buka puasa le-le, ulée balang. Ha, keuturonan-keuturonan ureuëng kaya. Nyan mandum ureuëng gasien geuundang buka puasa i rumoh geuh nyan, geuneuk amai pahala nyoe. Geuneuk amal di geuh nyan, kiban cara beujai pahala geuh. Geuundang treuk ureuëng. Berarti ureuëng gasien-gasien ka geujak buka-buka puasa u rumoh gob tabe. Kan hawa geuh cit geuh nyan, beumeureumpok pahala geuh pahala ureuëng nyoe. Hana ngon geupeubuet. Geumusyawarah para ulama, uroe nyoe takheun MPU, maka geukheuk palée. Sah, insya Allah, meureumpok pahala. Cara jih patungan. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Orang yang menyarankan supaya nampak kekuatan, ureuëng jok pendapat lagée nyoe cara, tapeusapat kekuatan, kekuatan sedikit demi sedikit, akhirnya menjadi kuat. Péng 10 ribée, 5 ribée, akhirnya meunyoe ramé péng nyan óh watée ka meusapat ka le, jak mitalah bahan, wot kanji geubagi keu ureuëng gampông. 25 ribée sapo. Meunyoe dua geuh 50 ribée, geureumpok meuseudeukah ban saboh gampông ureuëng puasa dalam gampông nyan. He, meureumpok pahala geuh. Sama meuteumé. Judul beuet geutanyoe malam nyoe nyang neupiléh lé panitia. Ha, trok keunoe bunoe lôn teupeue. Beuet malam nyoe Abia, judul jih Bék Syeh Cok. Kudu idroe ku sabe meumasalah tabak. Ha, kungieng nyai teumiki nyan sabe iduek-duek sabe keudroe-droe. Nyan padahai droe céng-cong. Ha, gara-gara droe céng-cong, ineuk peucéng-cong droe geutanyoe. Kiban cara taseutôt lam Quran ayat céng-cong na? Ha? Beuna lam Quran meuseue céng-cong. Ha, ataupun lam hadis Nabi. Teungoh kupike ka bunoe kan keujah na kupeugah haba kuduek inan kuloding hai tem loding-loding. Putra kupeugah nyoe bék céng-cong. Sedangkan droe ku bahasa céng-cong nyan pih hana gét, hana gét lôn tueng pahami. Lôn tanyong bak awak nyoe bunoe, "Hai, céng-cong nyan bahasa Indonesia peue?" Sabab meunyoe ka tateuoh bahasa Indonesia kadang jeuet tapeukab-peukab. Awak nyan pih hana gét nyoe. Mangkan céng-cong droe. Ha. Bak lôn timang-timang, mungkin judul apa saja boleh. Karena nyan tema, walaupun itu penting supaya ngat mengarah pembicaraan, ngat mengarah kajian, watée lôn pupok-pupok bahasa yang semakna, walaupun tidak sama, tapi mirip-mirip, yang bisa dipahami. Lôn tanyong, bunoe na sit lôn tanyong ateueh nyan, putra bék céng-cong. Bék karu. Kon. Nyan meunyoe taseutôt lam kamus, kamus donya akhirat ka nyan makna. Kon kamus donya, donya akhirat, nyan na kamus donya akhirat? Hana, kon nyan. Bék karu. Kiban makna bék céng-cong? Peue arti bék céng-cong? Bék karu. Kon. Sabab nyan kalimat yang berbeda. Berarti watée lôn timang-timang, meunyoe salah pih nyoe lôn lakée meu'ah. Lôn peukab-peukab, céng-cong nyoe gundah yang berlebihan mungkin, ataupun kecemasan, bukan ketakutan, was-was, merasa tak nyaman dengan perasaan, kadang dengan keadaan. Itanyoe sehingga terbawa. Bék, ai mi. Ka peugét mi, bék bagah that meuninggai lôn. Ha, jadi su beuglah, bék iuet su nyan, iuet su nyan kuböh mi-mi that treuk. Ha, idroe kutinggai su sibiu treuk, bék kajak peudaleh Bang Joy kan, sitan keunoe, bui kan cruh-cruh badai pai. Agak aweng nyan. Ha. Hana peue Bang Joy, aman. Ha. Ha? Ha. Bék céng-cong Bang Joy. Ha? Ka. Jadi, watée takalon-kalon, nyang ka brat aju-aju. Ha, nyang dub nan karab jeuet. Neupeuék tribe bék. Ha, halo. Ha. Ci neuweng bah bacut, neupeugét wie ya. Halo. Ha, neupeuék watée batok. Ha. Ka beureh. Ha, karab carông. Na iteubiet reuôh nangga? Karab. Ha. Aman Bang Joy, bék céng-cong. Ha? Berarti dengan kondisi geutanyoe uroe nyoe tasesuaikan dengan judul. Nyoe judul nyoe sebenarnya bahasa hari-hari yang biasa tanyoe kalon ureuëng peugah-peugah walaupun han cocok. Na aneuk miet iplueng-plueng ikeue, icukéh nyoe, icukéh jih, ipeubuet nyoe, ipeubuet jih, geukheun lé ureuëng rayeuk, "Hai nyak, duek bék céng-cong." Ya, nyan tapahami ngon bahasa. Berarti watée geupeugah bék céng-cong, ibeudôh jih duek, peue na iteupeue jih céng-cong? Hana. Sabab meunoe nyang geukheun. "Hai, bék céng-cong, duek." Duek jih nyang phom, céng-cong nyan hana iteupeue. Keu leubuet ipeukab-peukab treuk jih, meunyoe céng-cong berarti han jeuet plueng-plueng. Man ék nyoe céng-cong plueng-plueng? Kon cit. Maka jih tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe teukeudi han tatem pareksa bahasa nyoe, nyoe hana peka geutanyoe dengan segala bahasa yang padahai bahasa nyoe nyan inan keuh Hayeue ureuëng Aceh, bahasa geuhnyan leubeh ngon ureuëng laén. Ha, walaupun ilôn sendiri hana habéh lôn teupeugah. Teuma watée meurumpok ngon ureuëng tuha-tuha, tatanyong sikrek-krek, geupeugah lé. Ha, meuteue bahasa jameun keurabeuk. Ha, keunabeuk. Keurabeuk. Kon keuramba. Ladôm ureuëng geupike keurabeuk nyan geulantoe keuramba. Meunyoe keuramba, teumpat kurong-kurong neungkot. Keurabeuk nyan keuturonan. Keuturonan seucara garis besar. Watée meurumpok tanyoe ngon ureuëng tuha, pat gampông kah? I pulan. Keurabeuk teupo kah? Ha, nyan teuh geutanyong keurabeuk teupo, nyan nyang geutanyong nek tu nyang teuingat geutanyoe. Kah keuturonan teupo? Le bahasa unik, tapi mencakup dengan pemahaman yang mendalam. Nyang teujadi bak geutanyoe lawét nyoe, siapa pun, peu kheueh droeneuh ataupun lôn, meunyoe bahasa nyang leubeh meungarah watée tateurjeumahkan bahasa bék syéh-syéh nyoe, janganlah kamu terlalu gundah. Jangan pernah mencemaskan. Jangan engkau bawa dalam perasaan yang mendalam. Selama engkau masih bertahan di dalam dunia, di atas hal perkara yang memang Allah telah menjamin kepadamu, dia itu ada dalam tanggungan Allah. Meunyoe tanyoe salah tapahami, nyoe kareuna judul lagée nyoe macam nyoe tacihu ilée ho nyang item jak. Tabai droe kutika nyan buet, yak pupah-pupah haba awak nyoe. Gata meulaya akai. Nyoe. Bak tapeukab-peukab, bak tapeutimang-peutimang, nyoe tacijak ilée én-én nyang timang. Terlalu pasrah sehingga kita tidak berusaha sedikit pun. Ini juga salah. Terlalu dalam ingin memahami dengan segala masalah, itu juga lebih salah. Karena tanyoe manusia nyoe nyang tameutauhid, tameuiman deungon Allah, meunyoe salah geutanyoe pahami, tanyoe amalkan, akan jadi masalah dalam pengamalan. Ujong-ujong jih han trok bak tujuan donya, akhirat, tanyoe sabe-sabe hana aman. Dalam ileumé tauhid, tanyoe geuyue peucaya deungon keuheundak Allah. Tapi jangan salah cara meyakini tentang takdir. Terlalu pasrah, jangan. Terlalu memaksakan diri, juga jangan. Nyang beutôi pakriban, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Kapan? Setelah kita menjalani sebatas yang bisa kita lakukan. Meunyoe hana imeu'en pikeran teuh, liar geutanyoe, hana pegangan. Dalam Al-Quran bermacam-macam Allah Ta'ala sebutkan dalam wahyu nyang neujok bak Rasulullah, meunyoe peureulée geutanyoe keuteunangan ngon aman jiwa, ngon teunang keuhidupan, cuman satu jalannya. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Kalau kamu ingin tenang selama udeb dalam dunia dengan segala permasalahan yang Allah Ta'ala berikan kepadamu, maka kalau kamu ingin tenang, bahagia, selalulah engkau mengingat kepada Allah Ta'ala. Nyan pih leubeh luwah makna jih. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Tidakkah engkau merasakan, tidakkah engkau pernah ni, tidakkah engkau merasa tenang dan nyaman dengan cara engkau selalu ingat kepada Allah, benarkah engkau tidak mendapatkan ketenangan? Tatmainnul qulub. Syeh syoh pergerakan. Dasar syeh syoh itu biet jih dari perasaan. Perasaan yang tak menentu. Terlalu banyak geutanyoe berharap, tapi hana pegangan. Nyoe han jeuet lagée nyoe, Teungku. Meuseua hana tateuoh amalkan, kadang-kadang gadôh akal sehat, stres. Gara-gara le that protes. Pakon le that protes? Karena geutanyoe hana teutap pendirian. Terlalu melepaskan usaha, hana tapeureumeun sapeue, geukheun tanyoe ureuëng Qadariyah. Alah barangkapeue tapeubuet, kon buet nyang teujadi, kon bata geuteukeudi lé Allah. Nyang Qadariyah geukheun. Meunyo na Saidina Umar geupo teuk. Nyang keudua, alah peue that tajak peutimang meunoe, tajak peutimang meudeh, tapeulaku lé nyoe, tapeulaku jih. Nyang jeulaih, tanyoe manusia nyoe silagée gapeuh imé lé angén. Gapeuh nyang teungoh ipupot lé angén nyan hana pat ikheun teutôp jih. Pat nyang meusangkot ikeubah lé angén ka keuinan deueng. Meunyo bahasa laén geupeugah, udeb nyoe lagée wayang. Wayang kulét nyang imeu'en lé awak Jawa nyang deuh bak TV. Bagaimana pergerakan wayang tergantung dalang. Dalang nyoe ureuëng nyang peuék peutreun jaroe wayang. Dia seolah bergerak, padahai permainan dalang. Meunyoe lé geutanyoe terlalu pasrah, han ék lé tapeureumeun sapeue, tapulang ju bak Allah Taala pakriban, nyan geukheun geutanyoe ureuëng nyang Jabariyah. Putra Jabariyah, orang yang tidak ingin melakukan sesuatu karena yakin semuanya pasti berjalan sesuai dengan keputusan Allah. Memang ya. Ha. Tanyoe nyoe hamba. Istilah keu geutanyoe nyoe mudabbar. Yang menerima aturan. Allah Taala tho mudabbir. Meunyo dalam bahasa Arab, Allah pengatur. Allah nyoe produser. Nyoe geutanyoe nyoe pemain. Pemain, geutanyoe bermain sesuai dengan arahan produser. Permainan yang geutanyoe lakoni tergantung dalam bidang yang diberikan. Subjek jih terserah kiban nyang geujok. Tadbir, sesuatu yang dilakukan oleh mudabbar sesuai dengan arahan mudabbir. Meunyo dalam Al-Qur'an Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Yudabbirul amra bainas samawati wal ar." Geutanyoe tak usah terlalu ikut campur untuk mengatur dunia. Karena ujong-ujong jih geutanyoe akan kecewa. Disebabkan kehendak rencana manusia pasti akan berhadapan dengan keputusan Allah Sang Maha Pencipta. Meunyo teukeudi lagée nyan, keupeue sit tajak usaha, keupeue tajak meukat, keupeue pulan, keupeue pulin, keupeue tajak jak u blang, keupeue tajak jak u laôt, keupeue tajak peurara udeueng, keupeue sit geutanyoe tajak keurija, tateurimong ju keudeh lagée geujok lé Allah. Dalam segala hal yang geutanyoe butuhkan dalam donya, peureulée keu raseuki, raseuki nyan geubri lé Allah. Peureulée keu puléh, puléh nyan watée sakét, tanyoe sakét, peureulée keu puléh, puléh nyan juga ata geujok lé Allah. Kon meudaleh gara-gara ubat, memang Allah Taala nyang peupuléh. Meunan cit hal-hal nyang laén. Peureulée keu jodoh, tapreh mantong pajan geujok lé Allah. Hen. Peureulée lé geutanyoe untuk melakukan sesuatu, tidak perlu kita campur tangan terlalu jauh. Tunggu saja apa yang diberikan oleh Allah. Meunyoe lagée nyoe Teungku, nyoe tanyoe hana kegiatan. Sedangkan Allah Taala neuyue keureuja. Man nyang peureulée Allah Taala bak geutanyoe peue? Allah Taala hana geupeureulée sapeue. Mandum nyan peureulée untuk droe keudroe teuh. Faedah jih untuk apa? Allah menilai kamu dengan segala kegiatanmu. Tabeudôh tanyoe tamita raseuki. Raseuki nyan soe bri? Allah, adak hana tamita geubri cit. Meunyoe teukeudi meunyoe geubri cit keupeue tajak mita? Jak mita nyoe adalah amal. Geubeudôh ureuëng geujak mita raseuki nyang haleue. Geuteubiet lheueh suboh, geuwoe lheueh asa. Na geurumpok ata gobnyan mita, geurumpok pih na, kadang si hana. Ma meunyoe teukeudi hana geurumpok lheueh geumita, hék geuh mantong. Nyan hék nyan nyang peugah hék hana hasil, orang yang tak pernah tahu dengan perintah Allah. Tabeudôh geutanyoe tacok cangkôi teungku taceumatok i likot moh. Reuncana tapula bak bi meudua boh uruek. Lheueh tapula lé geutanyoe ibeudôh, peue kheun udeb bak bi, dudoe ijak kaméng ipajoh. Bak bi ibeuet lé kaméng. Na rugoe tanyoe, rugoe nyang tanyoe pula. Bak Allah Taala na geukira tanyoe ureuëng rugoe? Hana. Peue sabab? Catok nyang geutanyoe mat, cangkôi nyang geutanyoe grak, tanoh nyang geutanyoe kueh, bak bi nyang geutanyoe culok. Keupeue taculok nyan? Untuk lé geutanyoe mendapati sesuatu faedah nyang haleue geutanyoe pajoh deungon keuluwarga. Allah ka lheueh geumeujanji geubri pahala keu geutanyoe. Nyan ié reuôh nyang teubiet, amphon desya teuh. Keuringat geutanyoe nyan amphon desya teuh. Ureuëng neujak u laôt neujak theun eungkot, hana rôh. Hana rôh eungkot hana masalah, pahala droeneuh meurumpok. Pakon pahala droeneuh meurumpok? Kareuna lé ureuëng nyoe ka lheueh beurusaha di ateueh peurintah Allah. Seuteulah beurusaha, tanyoe geuyue meudoá. Dalam doá nyan tanyoe beurusaha. Untuk rôh lam kawan ureuëng meudoá, nyan juga usaha. Sabab hana mandum manusia uroe nyoe item meudoá. Nyoe bék tapeugah gob teungku droe teuh. Tanyoe ka jareueng-jareueng lawét nyoe, taduek lheueh seumayang, tabeuet jaroe tameulakée bak Allah. Gabuek teuh. Kareuna geutanyoe ka teulalu yakin, tameulakée hana tameulakée, meunyoe memang na sit geubri lé Allah. Adak hana talakée geujok cit. Nyan geutanyoe ka gadôh saboh amal. Amal peue nyang gadôh? Amal dalam berdoa. Karena untuk rôh lam kawan ureuëng meudoá, ini juga pilihan Allah. Allah mentakdirkan segala sesuatu kepada manusia. Jangan terlalu pasrah terhadap takdir. Kenapa? Karena masih ada doa yang bisa engkau minta kepada Allah. Antara takdir dan doa, nyoe sama-sama dari Allah. Allah geuteukeudi geutanyoe bermasalah dan Allah pula mentakdirkan kita, mentakdirkan kepada kita untuk berdoa. Setelah mendapati masalah, ka lheueh tacoba peuglah han glah, meudoá jok bak Allah Taala. Keuputosan jih pakiban? Biarkanlah takdir dan doa saling menyelesaikan perkara hamba. Nyan untuk rôh tanyoe tabeuet jaroe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, lôn pulan. Ya Allah, lôn pulen. Ya Allah, lôn lagée nyoe. Ya Allah, lôn lagée jih." Memang geupiléh tanyoe lé Allah, na dalam Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Meudoá bak lôn, ngat kujok. Tapi na syarat. Peue syarat? "Falyastajibu li." Meunyoe droe keuh ka meulakée bak lôn, lôn peugah bak droe keuh, "Falyastajibu li." Beukatem teurimong peurintah lôn. Ijabahlah. Kalau kamu mau doamu aku ijabahkan, wahai manusia, aku perintahkan kamu, ijabahkan perintahku kepadamu. Peue teuma geuyue lé Allah Taala bak geutanyoe? Pulan. Peue teuma geuyue? Pulen. Lakukan. Óh lheueh nyan, lheueh tanyoe talakukan ata nyang neuyue lé Allah, "Falyu'minu bi." Bék kareuna peue laén, tapi kapeubuet nyan beukareuna lôn geupeugah lé Allah. Ngon kareuna kameuiman keu lôn. Faedah jih peue? "La'allakum yarsyudun." Tanyoe tameudoá, Allah Taala geuizinkan tanyoe untuk meulakée tameudoá, ka lheueh tameudoá, ék geujok lé Allah Taala nyang tanyoe lakée, nyan hak Allah. Andai kata Allah hana geubri ata tanyoe lakée, hai syedara ulôn tuan, syedara-syedara lôn mandum nyang na disinoe, beuneuyakin, "La'allakum yarsyudun." Allah akan mengirsyadkan kita kepada arah yang lebih baik daripada sebelumnya. Nyan teungku, faedah ureuëng tem meudoá. Tariwang bak thot, bak haba bunoe. Haba sigohlom trok bak masalah tanyoe. Pakon geutanyoe teujadi kecemasan yang berlebihan. Sehingga geutanyoe dikalon lé ureuëng benar-benar merasa tak tenang. Meutiga-tiga peugah, meutiga-tiga memberi penyampaian, meutiga-tiga meulé-lé bi narasi menurut kepandaian-kepandaian nyang na bak geutanyoe maséng-maséng. Lagée nyoe lah, lagée jéh lah, ide lagée nyoe, ide lagée jéh, saran meunoe, saran meudéh. Karena geutanyoe terlalu takut. Karena geutanyoe terlalu berambisi. Sehingga kita melupakan hal yang besar, keputusan nyang na bak geutanyoe, yang melegalkan bukan geutanyoe, tapi Allah. Bék teumakot. Tanyoe kan sering that tajak tuntut ata hana geuyue tuntut lé Allah. Janji geutanyoe deungon manusia tatuntut. Janji tanyoe deungon Allah Taala hana pernah taingat. Allah Taala meunyoe ka geumeujanji ngon geutanyoe, hana payah lé geutanyoe tapeugah nyoe tapeugah jéh. Innallaha la yukhliful mi'ad. Tidak akan pernah terjadi Allah menyalahi janji nyang ka geumeujanji ngon geutanyoe. Sabab watée Allah neumeujanji ngon geutanyoe, nyang peugét jaminan Allah bak geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wajéb beutôi, hareuem sulet. Nabi Muhammad wajéb amanah, hareuem khianat. Nabi Muhammad hareuem bak Rasulullah, han jeuet sagai-sagai. Nabi han neupeutrok, nyang neuyue peutrok lé Allah. Apapun itu, tidak boleh Nabi itu mendustakan ataupun kitman, menyembunyikan apa yang telah disampaikan oleh Allah melalui Jibril yang disampaikan kepada geutanyoe umat. Allah neupeugah, "Muhammad, peugah ju bak awak nyoe, peue atra nyang ka lôn meujanji nyan, innallaha la yukhliful mi'ad. Meunyoe lôn meujanji keu awaknyan nyang gét, pasti lôn jok. Meunyoe memang janji lôn ata hana gét, pasti lôn jok." Ladôm ureuëng teungku, nyan ka lewat sensor. Ka reuloh. Seumayang tan, puasa han, gobnyan geuyakin, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Meunyoe memang Allah Taala geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga, adak beurangkaban tanyoe tamong syeuruga. Nyan biasa ureuëng kheun meunan. Nyan geubela droe geuh, na ayat-ayat saboh sajan geuh. Han tuwoe-tuwoe geuh ayat nyan, seumayang tan. Peue atra ayat, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Keujadian bak geutanyoe kiban nyang geukeuheundak lé Allah. Na lom sambongan nyan, "Iyyasya' yarhamkum wa iyyasya' yu'adzibkum." Meunyoe Allah Taala geukeuheundaki keupada hamba tamong syeuruga, maka hamba nyan tamong syeuruga. Meunyoe Allah Taala geukeuheundaki keupada hamba nyan tamong nuraka, adak beurangkaban diibadat ilakée amphon desya, teutab nuraka. Jadi lé ureuëng nyoe gobnyan hana geuseumayang, berharap Allah akan memberi yang terbaik kepada dia. Geudong, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Berharap, "Iyyasya' yarhamkum wa iyyasya' yu'adzibkum." Padahal semuanya, kedua-duanya, Allah memberi rahmat, itu memang pilihan Allah, memberi azab juga nyan pilihan Allah, sebab selalu berkaitan dengan musabab. Na sabab. Tanyoe bék tajak andalkan droe teuka hayeue that. Nyang peunteng untuk tamong syeuruga nyan adak hana le that taibadat. Meunyoe Allah Taala geuneuk peutamong tanyoe lam syeuruga, tamong. Nyang peunteng beuseulamat iman. Hana geutom geupareksa lé gobnyan iman nyoe beuseulamat kiban cara. Gobnyan berharap tamong syeuruga, hana pernah geupareksa apa saja yang perlu dilakukan untuk mendapati syurga. Allah Taala neupeugah, apa ka neupeuamphon desya hamba, "Innallaha laghafurur rahim." Allah Taala neupeuamphon desya hamba. Allah Taala neusayang hamba. Syarat Allah Taala neupeuamphon meunyoe tatem lakée amphon, meunyoe tatem taubat. Meunyoe taubat hana, kiban cara na ampunan? Meuawak nyoe pih teupeue kheun. Peue atra ipeugah, "Mendung tak berarti hujan." Nyan ata ipeugah lé Ella jameun, até manyak-manyak lôn. Ha? Jangan pastikan sesuatu hanya engkau mengikuti pandangan. Gohlom teuntée ata nyan nunggu. Meunyoe tanyoe taneuk kaji leubeh dalam dengan segala persoalan yang terjadi lawét nyoe, apa yang kita risaukan dengan keputusan Allah? Meuseu teukeudi nyoe tapeugah mantong bah uroe nyan, kareuna nyoe mantong bak-bak thot, gohlom seuleusai. Andai kata ata nyoe ka seuleusai saboh, gundah nyoe gohlom gadôh. Seumoga lheueh peungajian malam nyoe, lheueh tapeugah haba malam nyoe, tanyoe punya keukuatan baru untuk meulangkah keupada nyang arah leubeh teupat, leubeh beumakna, leubeh teuarah untuk keuseulamatan bansa teuh, agama, donya dan akhirat. Siapa pun kita, janji Allah, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya." Hak nyan na bak Allah. Masalah urusan langét, urusan bumoe, keujadian di langét, keujadian di bumoe, nyan Allah punya hak peunoh. Peue neukheun lé Allah? "Yudabbirul amra bainas samawati wal ard." Akulah pengatur tujuh lapisan langit dan juga tujuh lapisan yang ada di bumi. Akulah pengaturnya. Kenapa? Karena akulah pemilik yang sebenarnya. Na naseuhat, Teungku. Naseuhat lagak. Nyang naseuhat nyoe awal mula memberi ucapan, yang memberi kalimat nyoe, yang melontarkan, yang membicarakan kalimat ini awal mula adalah Syekh yang karang kitab Hikam, Syekh Ibnu Athaillah Askandari. Até geukalon keuadaan manusia nyang na bak watée nyan. Bak watée nyan, pajan watée nyan, Teungku? Ratusan tahun yang lalu. Meureutôh thon nyang ka u likot, keuadaan dalam donya memang lagée nyoe. Mandum geutanyoe keupingin berbuat sesuatu yang terbaik untuk dunia. Padahal donya nyan kon keu geutanyoe. Donya nyoe kon hak tanyoe untuk taatô. Silahkan mengambil yang ada dalam dunia. Jadikan pengambilanmu itu sebagai modalmu untuk kembali kepada akhirat. Jadi, teugeukalon lé beliau, watée iduek manusia dalam dunia nyoe, mereka selalu berbicara panjang lebar dengan segala macam misi visi nyang na bak manusia. Meuteuoh jih nyan awak elit, orang hebat, panyang pikiran, banyak ungkapan-ungkapan, ata nyang na dalam até diungkapkan, yang ingin membuat perubahan di dalam dunia. Na lôn deungoe si judul malam jih Cét Langét. Kusimak idroe ku dari jiôh, sabab hana ku inoe Banda Aceh. Nyan awak cét-cét langét meugom bangai. Lheueh meugom, meutugom. Hana pat peuubat. Pakon? Karena ka lheueh geusampaikan lé beliau. Nyan bahasa nyang na dalam kitab Syarah Hikam, dalam kitab Hikam Dasar, óh lheueh nyan kitab nyang na dalam kitab Syarah Hikam, óh lheueh nyan nyang na dalam kitab At-Tanwir wal Iqad fil Ahkam, nyang neupeugah lé beliau di antara kalimatnya, "Arrih nafsaka." Wahai manusia, istirahatkan jiwamu. Lidunyaka, istirahatkan jiwamu tentang, litadbiri dunyaka, untuk mengatur tentang duniamu. Putra na hak geutanyoe, putra na hebat that geutanyoe, 'etna na kapasitas keukuatan nyang na bak geutanyoe, sehingga kita ingin mentadbirkan dunia teumpat taduek nyoe. Nyoe gura geupeugah lagée nyan. Nyan teugeukalon program, ha? Program manusia, program cét langét. Kiban taneuk cét langét? Ngon peue taneuk cét? Warna peue? Padum neuk payah tasambong aneuk rinyun? Padum boh peureudée trieng payah takoh tapeugah keu puriah? Nyan na bahasa jameun gadôh ka cét langét, nyan bahasa mustahil. Artinya, berpikirlah yang relatif mantong. Berpikirlah yang sesuai dengan pola pikir geutanyoe. Bék tajak pike ata nyang hana. Watée mustahil lôn treuk keucewa. Watée keucewa meudeurita teuh. Meunyo hana ubat, pungo teuh. Ha, ka payah peugah haba ngon kaméng ka leupah cét. Ha, kon lé buet ka payah khém ngon din-din. Ha, stres. Ha, depresi. Arih nafsaka litadbiri dunyaka. Beristirahatlah, tenangkan jiwamu. Meunyo kheun banyak kawan nyang beudrak, santai, slow man. Ha, nah. Ha, jadi santai. Bèk gabuk-gabuk, ci rilek lé. Ha, rilek siat. Ha, tenangkan jiwamu, tenangkan pikiranmu. Jangan pejam matamu, dengarkan dulu apa yang aku sampaikan. Tengok sini, baik. Nyan kon hipnotis, Teungku. Geukuasai jiwa. Caranya bagaimana? Geuajak geutanyoe untuk beristighfar. Karena awal mula geutanyoe céh-céh jiwa teuh, sehingga terbawa dalam kehidupan, dikarenakan jiwa kita meronta. Program lagée nyoe, program lagée jih. Lagée program-program nyang ipeugét lé awak program uroe nyan keunan. Até ban-ban tsunami. Beudôh, jak kueh gunong, cok ubena batée nyang na lam gunong, jak mé bak binéh laôt. Jak tambak laôt. Peumeucah ombak. Andai kata na tsunami selanjutnya, supaya bék lewat that phak lagée baroesa. Nyan awak teumambak, awak hana kalon tsunami. Awak po biko jih ka ikot batée, awak angkot batée, nyai jih sit teungoh, putra na ni, teungoh na persoalan droe, awak yue angkot, na pikeran droe, nyang ata keuputosan Allah nyang teujadi bak watée nyan, na peureunah ieu? Jadi nyan program-program ramé-ramé. Jak peugét batu peumeucah ombak. Kan hanjeuet nyan, bèk teuka meukaru awak nyan ngon lôn lom. Kupasoe lam taloe mi. Kai deungoe takée peugah ilée. Kan tajak peugah hanjeuet, jeuet. Tapi geutanyoe bèk tayakini. Nyang salah geutanyoe tajak peugah, nyoe ka bèrèh. Raya bak nyan na lom, ngat ta-eu tangieng sigoe. Peue tateuntang Allah Taala? Nyan awak nyang peugét program untuk menghalau tidak terjadi musibah. Ha, bèk sampai rhot bala, kiban tatulak bala Allah, pemberian, meugeupeugah tan lé Allah Taala teukeujok. Meunyoe ié banjir, mungkin ka bisa diprediksi. Trok bak gempa uroe nyoe, na awak kalon pajan terjadi, putra nan gerhana. Nyang hana itu'oh lom sampai ngon singoh pajan terjadi gempa. Nyang ka itu'oh peugét lonceng pemberitaan setelah gempa. Intang teuh iduek gempa, pajan gempa, nyan hana meujan ku. Rahsia Allah Taala. Hana geujok cit lé Allah, tapi até geubi diingkari. Geubri iéleumé, geubri pikeran, geubri peumahaman, dudoe ilawan Allah. Ilawan keuputosan Tuhan. Nyan ureuëng nyang peugét-peugét, putra nan ni bendungan, jak peugét batée nyan peumeucah ombak, jeuet. Paseueng nyan jeuet. Ha? Paseueng 30. Ha, peuduek batée nyan. Walaupun ilingke bacut. Tapi meunyoe tsunami baroesa, lewat bak u jak nam daleh ngon batée. Nang ka jeuet awak teumambak bak binéh laôt, ijih até tsunami jawai. Nyang bak geutanyoe ureuëng Banda Aceh nyang roh, nyang tumon iyeuh lé ié ureuëng nyan. Até tajak keunan tanyong lewat nyoe, peue batée nyoe? Nyoe batée ngon anti tsunami. Man ék mungken man yanti tanyong lewat hana ngieng. Meunyoe lagée ié nyang ilét keu baroesa laén bak nyoe na mama teuhabéh. Pakon geutanyoe ta-eu langsong. Hai kapai, ha? Kapai apung, empat ikubah. Bèk ôk treuk karab trok bak kupi nanggroe. Imé lé ié hana soe keuneuk puwoe lé bak thot. Keuneuk lheueh buet cok keusimpulan, nyan ék nan nyang na pikeran, jak peugét museum tsunami. Ataupun nyoe peugét kenang-kenangan. Nyang keu nyan itu nyang na cara. Asai ka han trok lé akai, ka kenang-kenangan. Ha, asai ka han trok lé pikeran. Cara teuh na cara, soe keuneuk hu, ha? Meuseu na almarhum Teungku Ishak Meuraksa. Teubeuet uram ôk geuh. Ci yue hu ka na jameun Ishak Meuraksa. Buet tahun hana duri. Awak hu-hu moto ngon ôk. Nyan diikat moto tronto nan, diikat taloe bak ôk, diikat icok taloe, diikat moto, icok taloe bak ujong, diikat bak ôk. Geujak Teungku Ishak Meuraksa, nyan moto ijak. Nyan ban keukuatan geuh nyang geubri lé Allah. Peue doa gamai, wallahu alam. Nyang jeulaih tageubri lé Allah Taala. Meunyoe na geuh nyan, tayue hu kapai apong. Teudong ôk geuh. Meunyoe geupeugah lé Bang Talib, utak-utak idong bak biku. Utak-utak teuthôi idong bak kapai. Itulah kekuasaan Allah. Karena itanyoe gadoh tateukeudi-teukeudi, teukeudi ata hana duek. Resah yang mendalam. Timbullah penganalisa geutanyoe yang salah alamat. Yudabbirul amra baina samawati wal ard. Allah telah tahu kapan kiamat itu terjadi. Dan Allah telah paham karena ciptaan geuh. Nyoe sampai pajan lagée nyoe, lagée nyoe, sampai pakiban, dan kiban meunoe, kiban meudeh, kiban langét, kiban bumoe, dubna treb bumoe nyoe bertahan, dubna treb donya nyoe lagée nyoe. Allah sudah memberi patokan. Lam Quran meutuléh, "Yudabbirul amra baina samawati wal ard." Akhirnya, karena Allah neupeugah, donya nyoe, langét bumoe, na dalam tadbir Allah. Peue makna tadbir? Allah nyang atô. Pajan donya lagée nyoe, dan singoh pakiban, lusa putra keujadian, dan thon ukeue. Kiban tameurusan, sampai ngon kiamat, Allah Taala ka lheueh na patokan. Nyoe bak droe geuh Allah. Meupakiban itanyoe biya, itanyoe takeurija aju lagée biasa. Tanyoe takeurija karena meunyoe keurija lillahi ta'ala, nyan jeuet keu amai teuh. Peue keu tanyoe ureuëng mita raseuki, tanyoe ureuëng keurija bak kantô, ataupun lé geutanyoe ureuëng keurija bak peumeurintah, adakala lé geutanyoe rakyat biasa, nyang tugaih geutanyoe meuseu mita péng untuk siuroe-uroe, mita breueh mirah meunyoe basa ureuëng tuha. Mita péng 10 ribée, mita eungkôt saboh tumpôk. Keurija aju syedara meutuwah. Nyang peunteng, bék gadôh ingat geutanyoe. Peue teuma nyang peureulée taingat nyang bék gadôh-gadôh? Udeb lam donya nyoe, keuputosan na dalam keukuasaan Allah. Sampai pajan taudeb dan bak peue uroe tanyoe maté, nyan ka lheueh na janji tanyoe pribadi deungon Allah. Sehingga dalam kitab tafsir, neupeugah lé para ulama berdasarkan ayat nyan, dudoe geupareksa nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah dalam hadis, donya nyoe syedara meutuwah bertahan dari awal neutetapkan aturan lé Allah Taala melalui para nabi-nabi, neupeugah donya nyoe bandum bertahan hingga 7000 thon. Nyoe meunyoe nyoe tapeugah angku ka meunentang awak nyoe. Ipeugah na kerangka manusia ukuran lama 10 juta tahun. Gohlom na tareumpok lam kitab geupeugah na jutaan tahun hana. Mandum bertanggal. Na tanggal, na tareh, na masa. Walaupun watée nyan hana tanggai, hana soe tuléh, tapi masa nyoe ka lheueh geuteuntukan lé Allah Taala beurapa lama. Meunyoe meutuléh dalam tafsir nyan nyang bahwa dunia ini bertahan normal hanya 7000 thon. Dari Nabi Adam. Na awak peugah, nyoe keurangka nyoe, ha, kana taireumpok-reumpok keurangka raya-raya. Ha, ya ipeugah putra na hana kuteupue lé nan ni. Ha, itumé keurangka ureuëng awai, itumé tuleueng reusok, itumé tangkurak. Ipeugah, nyoe umu tangkurak nyoe, meunurot kamoe pareksa, na umu ika 1 juta thon. Malaikat mawöt geudeungoe, kah padum thôn ka umu keudéh. Soe peugah bak kah? Kap, berarti meunyoe 1 juta thôn kan, ataupun 100 juta thôn, 1000 juta thôn, lagée nyang ka ipeugah-peugah nyan. Nabi Adam gohlom geupeugöt lé Allah. Nyoe nyang keuneuk peugah bak droen kan? Bék bangai. Bék teungi ngi, ngi, ngi ndang dua. Peue nyang ipeugah igoe peudeh ju. Ha, nyoe ju keudeh deh. Neutanyong lé Rasulullah, "Ya Allah," nyan nan teujang geutanyong lé Nabi, watée Nabi geutanyoe ka pasti neuangkat menjadi rasul. Di saat Rasulullah ka pasti neuangkat menjadi rasul, ha, ka lheueh neupeutreun wahyu pertama, watée ka aman-aman suasana, neutanyong lé Rasulullah, "Ya Allah, dubna treb treuk, ya Allah, donya nyoe, dang-dang kiamat, dubna treb treuk masa?" Neujaweueb lé Allah, "Hana treb that lé, Muhammad. Sisa 1000 thôn treuk." Neupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe 1000 thôn, ya Allah, paki teuma, ya Allah, dit that umat lôn singoh malée lôn ngon nabi-nabi laén. Man pakiban, Muhammad?" "Meunoe, ya Allah, neusayang keu lôn. Neutamah, ya Allah. Ha, bék paih that 1000 hanjeuet." Nabi Adam geuudeb lam donya nyoe 1000 thôn. Ha? Nabi Adam 1000 thôn. Nabi Nuh 800 thôn. Man nabi-nabi laén hana nyang meuribée-ribée thôn. Ci neukalon, nyoe uroe nyoe ka lheueh geupareksa. Kana iéleumé bak geutanyoe bacut-bacut. Meunyoe andai kata takeutik uroe nyoe bak media, taseutôt bak catatan-catatan nyang ka lheueh geumita lé ureuëng-ureuëng nyang ingin tahu leubeh dalam teuntang peue atra nyang ka geubri lé Allah Taala keu geunoe dalam donya nyoe, mudub thôn. Nabi nyoe mudub thôn, nabi jih mudub thôn. Óh lheueh nyan neuci jumlah, neureumpok puhan, lagée nyang ka neupeugah dalam kitab. Ék meuteumé ata nyang ka lheueh neubri lé Allah Taala jumlah masa nyang na bak nabi-nabi awai. Meunyoe tapeugah tanyoe, nabi nyoe abia rasul nyang tadeungoe 313 droe. Meunyoe teukeudi 313 droe, meunyoe 1000 thôn teupo, berarti 300.000 leubeh. 313.000. Nyan jumlah rasul, meunyoe 1000 teupo. Soe peugah 1000 thôn? Nabi tanyoe Nabi Muhammad hana treb. Nabi tanyoe 23 thôn teuka. Nabi Isa bék ôk cit. Nabi Musa hana treb. Dan beutateupeue lom lé geutanyoe, antara rasul nyoe deungon rasul jih, sigohlom trok Nabi Muhammad, na watée beursamaan. Cuntoh, Nabi Musa. Nabi Musa meusigoe geuh nyan ngon Nabi Syu'aib. Kareuna peurumoh Nabi Musa aneuk Nabi Syu'aib. Nyan keu logika ilée, keu logika cara geutanyoe beupikir. Neupeugah lé Rasulullah, neulakée lé Rasulullah, "Ya Allah, neutamah, ya Allah, bék ôk hanjeuet. Bék dit that umat lôn." Peue atra neujaweueb lé Allah, "Meunoe mantong Muhammad, kareuna ka talakée, sayang lôn keu gata, cinta lôn keu gata, padahai nyoe hana lé lôn tamah. He, kareuna lôn ka lheueh lôn peugah, 'Yudabbirul amra bainas samawati wal ard.' Aku telah menetapkan seberapa lama dunia itu bertahan. Langét pajan lôn reuloh, bumoe pajan lôn peuhanco, ka lheueh lôn atô, nyan ka lheueh lôn set mandum Muhammad. Man kareuna gata talakée, deumi cinta lôn keu gata, lôn tamah." Nyan dub sayang Allah keu Nabi tanyoe. Manfaat keu Nabi Muhammad mantong, keu mandum-mandum. Padub neutamah, ya Allah, 400 leubeh, 500 han trok. Syarat, umat gata beuitem ibadat. Jameun-jameun nunggu kan, gempa brat-brat that hana. Masa Saidina Umar sigancam ureuëng. Masa Saidina Umar na teujadi gempa, na padum-padum geu. Watée gempa peurtama teujadi bak masa Saidina Umar, hana brat that, tapi teurasa goyang, hampir runtuh bangunan-bangunan nyang na bak watée nyan. Neuteubiet Saidina Umar, neupeusapat ubena ureuëng nyang na nyang na bak gobnyan, nyang toe ngon gobnyan geupeusapat, geutunyok sidroe-droe lé Saidina Umar. Dosa apa yang telah kamu lakukan sehingga Allah begitu marah kepada geutanyoe bandum? Hai hamba Allah, hai umat Nabi Muhammad, desya peue nyang droeneuh peubuet? Kesalahan apa yang telah kalian lakukan sehingga Allah marah kepada alam, hampir hancur dunia dan tenggelam? Belum pernah saya melihat kemarahan Allah begitu dahsyat. Akhirnya Allah menggoyangkan dunia. Nyoe terjadi gempa Teungku kon patah lempeng. Ipike lé awaknyan lheueh peuruwe tangen ni miyueb. Ha, asai ka gempa ka patahnya lempeng, alasan menipisnya ozon, ka gadôh gumok. Soboh. Kangkan haba, kangkan tutoe. Nyang keujeuet meunyoe nyan roh han tapatéh até ipeugah kan? Nyoe keuh nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan até tapeugah lagèe nyan, ka ipeugah tanyoe hana jai kula. Hana jeuet tateupeue lah. Meunyoe modern jeuet-jeuet lagèe jeuet nyan, adak hana jeuet pih jeuet. Keupeue teuma adak jeuet that, jeuet that salah.